Parte 1, abriendo el chocolate de Mr. Beats. Ok, tengo este sombrero porque fui a Disney, pero aquí tengo el chocolate. Lo voy a abrir en 1, 2. Ay, mamá. Listo, está abierto. Es un chocolate de leche. Lo voy a probar en 1, 2. Está delicioso, yo ya lo probé. Pruébelo, está delicioso. Un 10 de 10. Hershey's apesta. ¿Viste vos? Uy, lo mejor del mundo. Está bueno. La pizza. Está mejor que la pizza. Lo venden en Estados Unidos, en el Walmart y 7-Eleven. Yo lo compré en el 7-Eleven, entre Anaheim y Los Ángeles. Yo lo compré en el 7-Eleven. En mi otro canal probé los otros, pero este es el